Ini adalah ledakan-ledakan gunung berapi yang paling besar di dunia. Dan yang terakhir rupanya ada di Indonesia dan nyaris bikin kiamat loh. Yang pertama adalah Stromboli Volcano, yang kedua adalah ledakan gunung yang baru terjadi pada tahun 2021 yaitu ledakan Gunung Sinabung. Kemudian yang ketiga adalah Gunung Pele pada tahun 1902, kemudian yang keempat adalah Gunung Vesuvius di mana pada tahun 79. Nah, kemudian gunung berikutnya ada di Amerika Serikat pada tahun 1980, kemudian yang berikutnya adalah 1991 di Gunung Pinatubo. Nah, kemudian pada tahun 1912 Nova Rupta di